Deputadu Bankada CNRT Natalino dos Santos konsidera Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno la iha responsabilidade ba povu Oekusi tanba deside rezigna an. Polítika katak loos ne'e, tempu to'o ona para sira. Maibé haree katak, haree ba Estadu nia rezignasaun ne'e, ita haree dala irresponsabilidade. Porque bele rezigna an, maibé tenke halo konta responsabilidade ne'e iha. Porque presiza be servisu, funsionamentu administrasaun la'o. Entaun, Prezidente Autoridade Oekusi hakarak rezigna, funsaun administrasaun la'o nafatin. Porque lei hatete iha artigu 4, se Prezidente Autoridade, autoridade ne'e tutela do Governu Sentrál, se nia rezigna, Governu Sentrál, Primeiru-Ministru bele asume responsabilidade para depois nomeia ema seluk ba kontinuasaun prosesu dezenvolvimentu ne'ebá, i no mós bele funsionamentu administrasaun hanesan mós funsaun administrasaun ne'ebé ke iha Oekusi atu fó prestasaun ba atendimentu ba públika, ba povu iha Oekusi. Ba ha'u rezignasaun la kodaki ida, porque presiza duni, porque ita haree katak investimentu governu nian, governu sentrál nian iha ne'ebá kuaze 9 anos nia rezultadu la iha.